Halo, ini ada keyboard mechanical. Kemarin ada yang pas 22 nyesel karena ketinggalan check out. Jadi dia kelewat dua-duanya. Padahal turun sampai banyak banget. Turunnya tuh banyak banget, hampir 70 ribuan turunnya. Jadi 100 ribuan sekian. Padahal harga normalnya di 200 sekian ribu. Jadi kalian masukin aja keyboard mechanical ini ya. Keyboard mechanical loh. Beneran mechanical, bukan mechanical feel, tapi beneran mechanical ke keranjang kalian. Jadi kalau ada promo lagi, kalian tinggal check out aja. Tinggal langsung gercepin aja. Biar nggak kelamaan terus ketinggalan promonya. Oke, gitu aja.